Raheli Robi Liton songno daktino justice rwnani nangnai, riya khe kotor choba wngnai hinwi sakha TSF ni tangphang Sunil Debbarma. Sak baithangni ha-o Tiprajwkrok justice maya wngwi tongkha sal kolokma romwi, tabukni IPFT tei BJP haste naikolphangbo Tiprasarokni manthai soktaino twi swnammani mungsa saktharmung kwrwi. Nukjakha Raheli Debbarma, Rabi tei Liton Debbarmani nokni borokrok tabuk phano justice maya kho. Borokni nukhungni borokrok kha logwi tongkho borokni sajwk sajlani justice buphuru mano hwnwi. TSF Tiprasa hamkraini bagwi samung khlai tongo. Laheri Rabi tei Litonni justice ni bagwi haste naikolphangni thani deputation rwkha. Phiyaba tabuk phano mungsa justice maya kho. Tabuk kwtal haste naikolphangni thani o Laheri Rabi tei Litonni nukhungni borokrokno dakti khlai justice rwnani bagwi sakha TSF ni tangphang Sunil Debbarma. Rabi Liton tei Laheri ni nukhungni borokrokno justice rwi maya khe kotor choba wngnai hinwi hasteni naikolphangno khorang tisai sakha mwchang Sunil Debbarma. Belai chwng uanama sijak kok. Tamo hwnkhe kwtal sorkar phaimani ulo chwng uansukmani kaisa law system, law and order system change wngnani hwnwi. Phiyaba chwng muitu mano tabuk chini bukhuk Lahari Debbarma May maso bo Big Bazar o incident wngwi suicide khainani bo compel wngkha, suicide bo khaiwi bo thwijakha. Aboni twi a time o jorao kwbangma borokno chwng candle soklaiwi bini thwimani protibad khailaikha. Phiyaba chini borok kisa khe pogwi thango. Tabuk jotono chwng siring sarak, sorkar bini compensation rikha 5 lakh plus CID ni yago yaphar rikha hinwi no case no chwng asai tongmani, case kaham choliwani hinwi. Tini 6 months lai tongkha, tabuk jora kono action najakya. Je jaga o already bumung khui complaint khaijak Big Bazar Authority tei Auxilium School ni against o. Bini guardian sorkar bo assurance rikha, chwng bo kha khai tongmani je tabuk le agini kahai case rok pending tongglak hinwi. Phiya tabuk jora TSF rok chwng two times CID office o thangkha, borok chwng last 2 mas swkang thangmani ulo chwngno sao, tei 2 mas ni ulo phaidi, aboni pore chwng action nanai. Phiya chwng naikha, tabuk jora kono action kwrwi pogwi thangkha jotono. Aboni bagwi TSF totally condemn khaio. Chwng sina nango je soro Lahari, bukhuk Lahari bo saichung ya. Chwng amoni swkang bo nukha je Robi Liton je jaga Mandai o Jirania o Mandai thang tongphuru horo borok bwtharjakmani, a bwtharjakma tamo khai rijakha accident case. Aboni twi je jaga eye witness khoroksa tongo aro Dosramni, bo sakhi bo rwna raji tongo. A case no amo hai kheno kholobwi pending khai tabuk jora. Chwng aboni twi a jorao kwbangma movement khaikha Robi Liton ni bagwi CBI sani. Tabuk phano kunu action rijakya. Hwnkhe chini borok rok khai kaisa kaisa incident wngo. Amsa chwng koyek din swkang bo nukha puja ni collection sani chini Bishal Tripura tei Sudhir Tripura Udaipur o bara tong tongmani. Bishal Tripura no borok bosta uthawi twi khiklai hoka. Kwpal kaham wngwi bo banchikha. Bo borok rok against club ni against bo case rikha, case bo tabuk bo pending. Gama hai chwng Priyanka Reang kwbangma tongo. Hwnkhe chini case no khe tangwi borok pending hai tori. Chini case no khe tangwi kunu action najakya. Chwng Tiprasa rok sudu a kutung kutung o simi kok salaio. Competition, candle rally khailaio. Phiyaba chini result kwrwi, result zero. Chwng TSF jotono koyo. Omo hai issue o chwng jotono thansa khe movement khaitai. Chwng le, chwng je maya se chwng khai tongo. Chwng borok chwngno sob somoi chwngno compel khai je movement khainani, chini rang khoros khainani. Bong lile kisa kisa jemon Santanu Bhumik amo hai kwbangma issue rok borok khungsa se CBI rwo, kwbangma romjago bong case o khe. Chini case o khe tang romjaya na na. Chwng amo deeply uansukthai kwlaio. Chwng tabuk o through o channel twi chwng warn khaio je joto case pending tongmani Lahari ni case no taratari action najak nangthu, Bishal Tripura ni case no action najak nangthu, tei Robi Liton ni case no CBI India refer khaina nangthu. Haiya khe Tripura dopha suru TSF chwng joto no chwng chini movement no ringnai, TSF chwng step nanai, joto no ready tongna bo ang koyo, TSF ni GS wngwi chwng joto borok dopha chwng bujina nangthai chini case kunu jaga phano chwng result maya. Aboni bagwi chwng o channel twi chwng warn khaio je taratari joto sombhob action najak nangthu, amo hai khe khiklai ta torithu. Chwng nangkha khe Next month ni simi chwng movement no start khainai. Hingke jotono koinai chini movement no.